Jotono sanja kaham tei joto sini hasteni Tiprasa Rok no ani hamjakma tei khulumaya pharai kisi sahai ni hai Facebook live ma phaikha thangnai salni saltham swkang kaisa Facebook live nugmani Pintu Deborma hwnwi boni Facebook live nugui belai khe selengkha BJP tabok jora Tiprasa ni bagui mungsa hamya khaiyakho BJP tabok jora सबका साथ सबका विश्वास एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा हनै बस हामानि बनो कक फिरगनानि बागै तिनि फेसबुक लाइव मा फाइखा बीजेपी हास्ते हाफांगो फाइ बीजेपी गवर्नमेंट फाइमानि यागुलो Tiprasa Rok no tabok jora tong kesang sa kesang tong rawi tong mani hi samani na kok sani ma phaikha tini Facebook live bahai khe BJP tong kesang tong rokha chini Tiprasa no bahai khe ek Tripura श्रेष्ठ Tripura angkha bahai khe सबका साथ सबका विश्वास angkha bahai khe gore gore susason angkha omono sengwan sokthai bo samani BJP tabok jora mungsa khaya khoi samani 2019 8 January o jefro madop bari o chini Tiprasa Rok no direct guli kokmani abo BJP sarkar khaiya deba abo BJP sarkar no khai bile boni yagulo 2021 June mase 12 tarik Amarpur amchaini teisa mairango thal sorabo simlang jomatia hnoi bubagrani kaya snawi bubagrani kaya o khukti musukha bubagrani kaya o lathi rolaikha paithago ke bubagrani kaya no sok sawi pailaikha omo BJP khaimani yadeba tangile ning BJP mungsa khaya ko tabok jora Tiprasa Rok no hwnwi sai tongkha BJP sarkar phaino tabok 2023 bo jaga jaga chini Tiprasa ni rabar bagan horojakha soksajakha jaga jaga nogno khung tokrujakha jaga jaga dugan pat tokrujakha omo BJP khaiya deba tangui BJP tabok jora Tiprasa no mungsa khaiya ko hwnwi sai tongkha o Pintu Deborma nang wan sokdi nini sak sangno aina naigradi nang bo jaga o basai tong ning Tiprasa to amo taike kok samani chaya bubagrani against kok samani chaya bubagrani sai nang patal kaina no bisasa ko khai deba bubagrano lama phunung nai patal kaina madam sing nei sai tongmani patal kaina no de hani bubagrani sai nang bisas khaiku ka poito saku khai deba bubagrano gubek hnai siba patal kaina bubagrano short figure hnai siba patal kaina bubagrano thuilang thung hnai siba patal kaina hana boforo 2021 16 December khumulongo TPF ni lukukuthum pandang fro apro bubagrano gubek hunka bubagrano khakla roin dungkhakha bubagrano short figure hunka bubagra thuilang thung hnai hunka omo patal kaina ni netritya yadeba patal kaina tei phangbai omo tahai khaija yadeba hani bubagrano siniya phia nang sai tongkho bubagra tabok jara mungsa si Tiprasa ni bagai khaimaya
bubagra Greater Tipraland hi samani biang boni kok kamai pai kha hni nung samani patal kina Bangladeshi gubek sini ha sini shason our land our right homani biang kama kha o pintu deborma biang kama kha nang wan sokdi haini bagi nono ang aina nai di sak sak no hni saitong Bangladeshi gubek our land our right sini ha sini shason homani 2014 June TPF asai mani Tiprasa ni bagi tamo khaima khanang sadi nang tabokbu o ha amani bubagra tongkho kotha bono nang puito sayawi ayang narni phainai borok no bisas khai borok ni dalal khai samung khai tongmani nono srai srai hasteni Tiprasa Rok hasteni lokorok sijak patal kina Tiprasa ni bagoi dalal khai samung khai tongmani 10 ni bagoi dalal khai samung khai tongmani bono jottono hasteni Tiprasa Rok siu tangi sini takhuk fire service Biswajit Deborma butharjakmani tani kokti saragya Pindulal chakma butharjakmani tangi ning kokti saragya Sanmohon Tripura butharjakmani tangi ning kokti saragya Nagorik Surakha Moncho ningui Chandon Chatterjee boroni bangai ning tani kok saragya Nini Bangladeshi go back our land our right sini has sini shason hamani biang thangka nang patal kina no saitong manik sarkar hamya hui honlai mani taboke manik sakas manik sahasi hamkung naika taboke hai ni hai BJP o bodol thangai flag rolai nai hnai nang samani nang thangai roi khable nini our land our right sini has sini shason kamawi thangkhable omo Tiprasa ni bagi nang dalal khai samung khai mani yadeba haini bagi o takhuk pintu deborma nono o Kok Kwchar Kok Kwchar nani musugu sini Tiprasa Rok no misguide tarodi takhuk sini Tiprasa Rok no misguide rowui oroi poroi khlai thansano sabainani tasa tiauti 2014 June TPF asai mani tabo khanarok TPF dengkha tabo narok already ni BJP o thangpajak TPF party Tipra People Front Party dissolve khai BJP o ni rok thangpajak bubagrani tui phangbaine bubagrani leadership baine joto Tiprasa thansa ung tongmani bagaine sini ADC hafangao government phai takhuk tabo sini 2023 bubagrani tui phangbaine MLA 13 jona phai takhuk omo Tiprasa Rok thansani bubagrana hamjagoi Tiprasa Rok ni thansani mari thansani hamjak mungbai tabok jotono bubagrana ro freito hani baigo takhuk nini omo tahai Tiprasa Rok no misguide romani nung muthakdi nung सबका साथ सबका विश्वास gore gore susason hoi BJP ni dalal khai samung khai tongmani sing srai no Tiprasa ni bagai thina ning bagai ning wan sokdi pia bubak grabai patal kinano ta suldi patal kinano ke bakasoi man yahnai sawon patal kinano ka sowin bo ompio basa mani krai thangkha omone srai sijak patal kina jodi se asuk borok kaha Tiprasa ni bagai hamkhrai nai khangkhe ompio pasung khamung bo pia bono jotono selengjak joto hasteni Tiprasa Rok selengjak wanjini dalal khai samung khai tongmani o patal kinano jotono srai nukjak boni ungklogo hing tongoi nungbo
Tiprasa ni bagai busu ngi tabasri takho faidi nang bo thansawa faidi nang bo thansang na ni Tiprasa rok no thansa khaina ni bagai chatyok di sakagna ni bagai oroi poroi khaina ni bagai udru mudru khaina ni bagai Tiprasa rok no Facebook go live roi mis kaitar di takho nini Facebook live no goi belai khang no selengkha nang Tiprasa hnai ni mukhang phunok gani san nang okat krei bubagra bai patal kaina no sulai tongo bubagra no patal kaina si lama phunok hnai nang sai tongmani tangi nang Tiprasa no hamja khang khangke tani sini kungthai bara no hamja khang khangke tangi sini dofa no hamja khang khangke nang tangai thansao phaimaya nang tangai thansao phaimaya bubagrani tola khai nang samung tangna ni bagai tangai phaimaya tangai sini hasini shason our land our right Bangladesh go back hnai Delhi porjonto bosta karoi phaimani Delhi porjonto rally khai bosta karoi phaimani omo biang kama kha BJP o thangai BJP flag roi BJP o joining khai rei kha bode do phano hamjak mani bode Tiprasa no hamjak mani bode thansa no nai mani hani bagai omo tahai Facebook live o ta phaidi sini Tiprasa no misguide onani ta phaidi sini Tiprasa no oroi poroi khainani ta phaidi BJP government phayin sini Tiprasa kwbang mano jaga satok jakha kwbang ma jaga buthar jakha 2018 BJP haste hafango sarkar phainani sikangbo kwbang mano sini Tiprasa thaikha sini Tiprasa ni badai dui sangbadik thaikha Sudip Dotto Bhumik Santona Bhumik thaikha justice dema bichar dema tangai sini takhok TSR assistant commandant Mak Hasing Jomatia tei Kiran Kumar Jomatia borong ni thaimani bagai nang tani justice saragya tani bichar saragya wan sok di takhok hani bagai ang tini Facebook live bo ma phaikha nini o kogno phirokna ni bagai sini Tiprasa rok no jasukpan ni rok misguide di jasukpan nosto khainani satyok di jasukpan oroi poroi khainani satyok di sabo leader kaham sabo leader hamia sing srai ko joto Tiprasa sidong asuk Tiprasa ni bagai kaham khaikha samung khangke o patal kaina no joto no refresh khamu pia tabok joto no bono selengjak o patal kaina Jomatia no joto no naislejak haini bagai amsayo parawo kami o thangphane patal kaina gu bag honjago patal kaina gu bag honjago NRC case khainani bagai jaga jaga amsayo joto Tiprasa rok wa tawi bol tawi buphangrawi mai kwthang phalai rang rohor khap o patal kaina Jomatia na piani ni NRC boro jaga thangkha o lukurok ni o Tiprasa rok ni rang khangsamani no phirok ronani khaidi Tiprasa rok siring tonglak haini bagai ni patal kaina go back tabong honjago pia nang saitongkho patal kaina no jesuphan kasoimanya patal kaina no jesupa kasodi haiba kasomalia na blahi nang samani tabok amsayo hade harakha kami wo hade harakha parawo hade harakha nai di takho ani bagai nang Tiprasa hangkhangkhe nang kungthai bara hangkhangkhe nang bubagrani saklungwa phai bubagrani uklogo khai dofani bagai Tiprasa ni bagai samung khainani satyok di
tei thansao phaiui chwng phaidi joto khabak saklai chini Tiprasa ni bagui survival solution or jaga chwng bubagra no paithak jora marnai dakho ani bagui nung amo tahai khlaiui tei Facebook live rogo misguide borok rok no tasadi bubagra ni bagui against tasadi bubagra wngkha bo chini bubagra no nung si tongmung no Tiprasa tutui bubagra no siniya hangkangkhe kubun ni dofa teibo siniya khanai nung no Tiprasa tutui chini o dofa ni bagui chini Tiprasa ni bagui samung hamya khaikha misguide rok hangkhe kubun dofa teibo misguide ronai chungno teibo chungno phemloknai teibo chungno oroi poroi khainai ani bagui takhuk pintu deborma nung phaidi thansao phaidi chungno no kha kuphur bai no lamsogu bubagra bai patal kina no ta suldi bubagra no chwng tabok joto no nahorui joto Tiprasa thansa tongmani jorao nung thansa no swkagnani tanai di thansa no urumuru khainani tanai di thansa no oroi poroi khainani tanadi je mansak chini bubagra gothang tongkho chwng bono naiui ma tongnai bubagra no chwng bohai leadership bohai international figure chwng teimaya haini bagui patal kina bai bubagra no suljaknai kok kwrui sal bai hor haini bagui o Kok Kwchar nani bagui ang tini Facebook live o kisisa ma phaikha haini hai jotono no hambai tei hor kaham।